Hola mis queridos seguidores, hoy tenemos un video diferente porque vamos a hacer dibujos. ¡Wow! Y mientras que estamos haciendo los dibujos, vamos a probar estas deliciosas galletas Oreos de China. Una es de fresa y otra es con una cosa usada, no sé cómo se llama. Aquí van a comentar cómo se llama la cosa de usar. Esta, mira. ¿Cómo se llama? Aquí van a comentar, ¿sí? Y comencemos. A ver, yo pido que no vas a hacer Es un avión. una casa, Un avión. Bueno, una casa. Hay que hacer lo mismo, el mío queda lindo. El mío va a quedar lindo. No vamos a hacer chocado, Está bueno. Mira, yo va a ser mejor. Hacemos así. Me te quedó bien, A ver cómo te quedó, Max. ¿Qué es eso? Chicos, se los voy a mostrar para que vean. Listo, terminé. Y chicos, y yo también se lo voy a mostrar. Aquí está mi escrito mi nombre. Chicos, ahora vamos a dibujar una casa. Yo soy buenísimo a hacer una casa. Yo soy el mejor. Voy a hacer una casa que sea grande. A ver, Piggy. Sí. Chicos, ya terminé mi dibujo, pero hay que esperar porque no escribí mi nombre. Chicos, lo voy a mostrar de cerca para que vean. Ahora para más. Miren cómo quedó. Escriban en los comentarios si quedó bien. Me falta mis chicos. Ahora Voy vamos a botar de cerca. Así me quedo. Es momento de probar las galletas Oreo. Yo porque soy fan de la fresa. Vamos a que tener una bolsita. Yo como de tapi. Lo voy a explotar. Tan fácil. A mí también me vienen bolsitas. Chicos, son minutas. ¿Cuál es la? Ahora voy a probar. Fresa. ¿Voy a jugar? Eso mismo. Toma. Toma. Gracias. Y esta ya es más grande. Bueno. Ojo, está buena. Lo tenemos así. Así quedó. No, bueno. Tan buena. Le doy un 10. Les quiero mostrar cómo es la galleta Oreo. Miren, así es. Y por la letra se ve así. Ahora siguiente es un barquito. El barquito se va a ver. Voy a dibujar video de mar. Mi barquito va a ser de caigas. Con barquito de caigan muchos barquitos. Chicos, terminé mi nombre. Hola de mostrarles. A ver, voy a... ¡No! Suscríbanse en los comentarios si les gustan. A ver. Voy a dibujar esto. Ahora ya nubes.
¿Ves cómo te quedó? ¿Es un Titanic? ¿O está mío? Es un barquito de carga. Vamos a hacer un carro, chicos. Soy el mejor, voy a hacer una Mollini. No, yo voy a hacer un Fórmula 1. Voy a hacer una Mollini porque son los más rápidos del planeta. A ver. Las Mollini son como así. Listo, chicos, terminé. Ah, disculpa, tengo que hacer mi nombre. Es una camioneta que hago. Listo, chicos. Les voy a mostrar el dibujo. Listo, chicos, ya terminé. Te voy a mostrar. Así es. Chicos, ya terminamos por hoy. ¿Cuál les gusta de nuestros dibujos? Escriban de los comentarios. ¿Cuál de los dibujos lo quedó bien? ¿De mi hermano o el mío? Chao, nos vemos en el próximo video. Chao, nos vemos en el próximo video.